Halo Sobat Promotor, kali ini Mimin akan bahas. Ini dia Suzuki Escudo Facelift 2023, usung mesin hybrid, temani Suzuki Grand Vitara dan Front-Aid. Suzuki Escudo Hybrid akan hadir dengan tampilan baru di tahun 2023 bersama Suzuki Grand Vitara 2023 dan Suzuki Front-Aid. Tak hanya itu, Suzuki Escudo Hybrid juga membawa mesin hybrid berbeda dari versi sebelumnya yang menggunakan mesin diesel. Penantangan Toyota Innova Zenix ini membawa pembaruan layaknya Toyota Fortuner dan Pajero Sport terbaru. Akan keluar 2023 dan tak tanggung-tanggung, mobil baru ini siap menjajaki pasar otomotif untuk bisa menyaingi kesuksesan Toyota Innova Zenix. Di tahun ini, nampaknya Suzuki juga telah meluncurkan Escudo bermesin hybrid setelah sempat vakum beberapa tahun. Mobil Suzuki Escudo kemungkinan akan keluar 2023 sebagai penantang Toyota Innova Zenix Hybrid. Demi memenuhi ketuntutan konsumen di era modern dan Suzuki Escudo terbaru ini mendapatkan pembaruan pada sektor jantung pacunya. SUV ini mendapatkan pembaruan dapur pacu baru berupa mesin hybrid ringan 48 volt dan teknologi hybrid penuh 140 volt. Pada tahun ini, Escudo terbaru hadir dengan mesin 4 silinder 1500cc bertenaga 99 TK dan torsi 132 Nm. Sementara motor listrik menghasilkan tenaga 33 TK dan torsi 60 Nm, jadi total tenaganya mencapai 132 TK dan torsi 182 Nm. Menariknya lagi, mesin terbaru menyalurkan tenaga keempat redanya atau rodanya melalui gearbox otomatis 6 percepatan yang dikombinasikan dengan sistem All Grip AWD Suzuki. We'll be right back.
Kemudian Skoda juga menawarkan mode berkendara Auto Sport Snow and Lock yang juga dapat meningkatkan kemampuan off-roadnya, termasuk juga sistem keamanan ADAS yang menjadi standar Suzuki. Skoda Hybrid ini bekali mesin atau baterai 6 kali lebih dasar atau lebih besar daripada varian mild hybrid yang dipasang di bawah ruang kargo. Sementara versi sebelumnya berada di bawah kursi depan, menariknya Skoda Hybrid juga kemungkinan untuk berjalan dengan tenaga listrik saja dalam kendasi atau kondisi mengemudi tertentu seperti saat melaju pada kecepatan rendah. Dengan segala kelebihan, Suzuki mengklaim konsumsi bahan bakar gabungan mencapai 5,1 liter per 100,6 km. Di Jepang sendiri, Suzuki Escudo ditawarkan dengan harga 2.970.000 yen, setara dengan 332 juta rupiah. Itulah informasi facelift dari Suzuki Escudo yang tak kalah menariknya dari Toyota Innova Senix di tahun 2023.